Wasalia kemba na mibanga. Wasalia undugu sisi. Waangalizi watukufu wa Comores Perspective, Comores Info na Comores Actualité, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ngarikihundrao harumwa ze plateforme za Comores Perspective hunu Marseille, harumwa mpango wahatru wahe Suluhu, yaani l'hebdomadaire Suluhu, mpango ikao zinu ndeze fikra zahe panafricanisme harumwa ye masiwa ya Komori. Hayina mfumoraru, si huka pvwadzima, ndasi na e mouvement Suluhu, ikao nde mouvement handani ihusu e panafricanisme Komori, sha randzi tumu yandisa, rifanya ukana mpango unu, ngaridjo ufanya tous les dimanches, hata ridjo ufungua e tsumu, comme d'habitude, ridungana na e président wahe mouvement Zizirani, baike nge harumwa hunipara na hunitia harumwa ze connexion zahe, na Mohamed Mansour, betsino la wakati, président Zirari, renge dakika ndzima yaho, rilaulie e maraya ikao wahandza hudungana ndasi nao, harumwa ze fikra zahe panafricanisme ya hunu Komori. Marahaba mendji, waangalizi na wandzani watru wa i Comores Info, Comores Perspective, na Mouvement Suluhu. Risumbushiriani suku ndjema, tsumu ndjema. Mwenyezi Mungu amdjaanlieni, amhifadhwini, mke na nguvu, mshinde mkabilie mihima ya Mwenyezi Mungu ipvo apvendza arishukidzeyo, na uomba Mungu wambane itsumu yanyu itsokubaliwa na uwo ariumba. Wandzani watru, ikao mbane mna udzevu wa urudunga, leo tarehi 24 ya mars, mwaha 2024, ripvendze mauri kawaida, ridje rimuhadisieni baadhwi ya zitrongo zipvirao harimwa dunia, be haswa nde ziridjiriao wasi wana wa i Komori, inamna ilo kamba utawalifu ikao mbane watru wapvingao i Komori harimwa upvande wa dhwamana wa shisiasa, wasurilimia mabayi ilo kamba zidhwamana zao izo tsi nde zaka za lazimu zike, amba izo nde wazifanyao, hau ilo kamba watamalaki zimali zatru wazendese. Wo nde usikitifu ridjao no unyesedzea pvanu, na umnahanidzani amba zifikira rizitoao pvanu, zo zisujilihana na Wakomori wendji, be haswa wasi upvendza rinahanisidze amba kwa kila mmoja harimwa wasi wanadamu, mtru ana dhwamana. Una dhwamana, haipvo ilo kamba usona trongo mbi zisujiri, na wo usuburiha, una dhwamana, ipvo ilo kamba udzifanya amba wawe mlemevu, wa ukana upotevu, Ya ukamba ne kwa kila trongo ilo kamba iyo ya muhimu na ya maesha yaho, na ya maesha ya uwana waho, yatsongeza mba ne leo rifanya namna ya ufukara, ringia harumwa ndzia za ufukara, hazi yatru nde umia. Nazo pia zini dhwamana, ivo ilo kamba kwa kila mtru kasirenga zidhwamana zahe, inamna ya lazimu. Haizo, wo nde mpango watru wangina ilo kamba ritsodja rimwelesheni ulio pvanu. Haukuti mana kartsoka waunda, haivo ilo kamba ritsodja mbara wakati watsumu. Marahaba mendji mwanama Mohamed Maswab, mwandzishi, miongoni mwa wandzishi wahe Mouvement Suluhu, laulia owandru ikao si udukana ndasi nao, mfumbili, au husu mouvement, au ye mpango wa l'œil de l'hebdomadaire Suluhu, ikao dzitso la mfumo waheze habari zahe panafricanisme, ikao si uhadisi ndasi no wananyasi wa Komori. Mwanama Maswab. Ze salam ne ze rehma za Mungu nazimwendeleeni. Si ndo wananyanyi, ngenda undro. Ngenda wisha. Yenu, ngenda, marahaba. Si ndo wananyanyi wahe le shama la Suluhu, ikao, hama nde mwishiliao, ndi shama ikao ngalonesa ukaya yo muhimu harumwa entsi ya Komori, uliho nde zari. Ai. Uliho nde zarihundra, rirambuwe ndo nondo kaya kartsina bidi, ikatsi nyoka hapvo yamkinishiha ukaya ridjuha, ridjihundru kaya kauladhimu ke ngasi harumwa uhuru, na pvanu kapvatsi wandru wakauladhimu wake harumwa utwana, sha baada ridjihundru, lazima risimishiye, rione, ritsundjiye, rione zarihundra, tsasi katsudjuwa hunde ndziha, ukaya baadhwi ya wanadamu, baadhwi ya ntsi, wadjuha wakautsaha inu rambao ndo wongofu, utsaha wendelea usoni, inu rambao ha mrongoo wa shizungu émancipation, waono ukaya ngebidiyo leo tsasi katsudjuwa hwamba zindrwadji, katsi ndo tsoka ndo esheleza ukaya rengwa ubinadamu hatru. Yo nde ndrongoo ntsaha uniesheleze pvanu nondo heni Komori, yashinde yairambuwe nga. Yo ndo ziredjei, sha mna tsidjwandza nonese harumwa apvo nimlauliao ninambulia na mbushiriani tsumu ndjema harumwa le kume la hari linu. La hweshelezeza uka juzi riono mastaanjabu, ye nduzatru wo yulo raisi wahe ye Farantsa, ikao ngono ye Komori, ikao ngono kaya sitsi wandru, sha iladhimu ye Farantsa ike hindru, ye Europa ike hindru, ye Marekani ike hindru, heni mndru ikao yemwe udjudjuwa ka hindru, ba hata wala wananyasi mfano Warabu ngwadjuwa ka hindru mbali, beka ngwaonelwao, sha mna si wandru ngurono kasitsi hindru. Bahi, hadja hunu Marseille, yo, bahi, ngasina mwananyasi, waziri wahe ye sirikali yahe, yatrendelwa ni ziko. Yatrendelwa ni ziko, yambwao nde sirikali yo pvondze, ikao nge tsahao ikombowe, nde radjipara hende, akaurongoza Macron. Bahi ngasina mwananyasi, hadji mwawo, mwananyasi shababi, hakaudjitekeleza harumwa ze ndzia za YouTube. Bahi pvala nguono ukaya pvala ngudjo adjitekeleze, ngoneso kari nga wandru ma ikao ngwa kinyume neye, zingwa ndo kize, ngudjo yambe ndrongoo za hari, bese pvala kandza oneso ka nde shizungu. Kari pvala mpatwa ya ye Komorai. Yo, eka ye nduzatru dima, kama hui wahi leo, sha ntsu kandza nimvuriziani iyo, ka iyo mada kauladhimu ridje, e mwananyasi uwo, nimoneso ka nge taabani ndo ndrongoo. Beka ya ngapvo ndrongoo radjudjuwa hamba, ehe nde nduzatru Ahmed Mwanaidi, waziri wahe sirikali ya ziko yadjitekeleza, ye mwananyasi, hakahamba pvala mndru kadjashinda ya rango kaye, ka ngapvo ndrongoo, Ahmed, ya kauladhimu yambie nduzatru woyi, Ahmed Mwanaidi, kauladhimu amwambie ukaya, yendjeze zila hamba, uka pvanu mana usifanya uzinda, uka wewe waunga we dhwalimu. Yo nde pvanu, yo nde yatswitiya. Sha uda mwananyasi ngwambo ukaya ari Ahmed Mwanaidi, waziri, ari hapatse ya Komorai, mwamfikiri mbe sema na nguvu mbwe shizungu, ye handani. Ya kadwa pvili, ntimizi ya wakati lari ye maswala djo kahudja, kayo tsi nde mada, sha ntsu kandza mana te nduzangu, upvanu, mwananyasi, dimara kadja ona mirongo iyo, atsena apvo kadungwa ni wandru wendji wala mwananyasi, naona. Ndo ukaya, aridjwa bidi yatsahe, wola, yatsahe Macron, yamtsahe hindri yamrenge. Hadjo mrenga daho. Sisi ra, singa tsingo hamba sisi. Wakati yalapvize Komori, yambe ukaya Komori wezi, rimwandzishiya, ukaya rirenge, udjari ba kudjonga hadisi nawe. Na singa sina shawiri honese ukaya, si warema hurende warumwa, harikubali, daho kadjarenge. Ebe nge nde kinyume, Ahmed Bonaid, bala fanyalo. Kweli, djwandjo indjeze ndrongo bala, yaonese ukaya, ngariona, ka kweli, ba ngorione, na ndo ukaya ngo wendo kweli, kutsutsaswa mahentsi ya hapva bo, ikango yoneyo, tsi watsongeza leo we shababi, raisi shababi, kaya leo, ngawe shababi, usubutu katwenda harumwa ze ntsaguzi, wakwenda harumwa ntsaguzi, usubutu wenda wambe ukaya ukolo, inu nkodo, inu usongefu, inu usonga, unu msongo, wa ulo kinyume ne dunia, bahi, hudja ngonesa ukaya ri sisi, basi wadu, ngarijo utawaliwa. Ukaya, bala Maore ila tsi mndrwadji. Haka uongoziwa ni mtrangazadji, amwambe ukaya, pvanu haukaya, wakati yo Macron haka udjitekeleza harumwa zinu za Ukraine. Hakaonesa ukati haki, Putin mfanyo djao, bahe, ola mtrangazadji, hamba, he, zila zo Maore. Hamba, ila zindrwadji tawayo. Yaani, wala, zila itreya, wanu warumwa yo ngwadjo ukire hadila. Ebe ngasijua mwesheleza nkayi nde ndrongo ya rumuna, ndo karna ngo binadamu wa haki. Heli mwananyasi, nde mdru yangali, ye mwananyasi shababi yaka udjifanye hadila. Ye katsurambua ngwa bukare ntsi ninu, tsi ya kisharia. Ye mndru radjo doza. Yo hata wakati mwananyasi dima bani uzo neso kari ni ntsi ya sharia. Shabala, yinu ntsi kao na mikontsi, kao ngendeleyao, kao ngendeleyao. Sha djidjibu wa mwana mtso. Nge waka hama hindri, idjoka hindri. Lelo muhimu ndo kaya, iyo taabu, kamwanya shababi, kadjashinda kaangalia, iyo yaona, ndo ono kaya mtsaho yambe ukaya, ari, waziri, waziko, katsudjua shizungu. Manene ndizo kandzani, ari ndo emano karibala ha, patsa iwe Komora she, eka mkatsudjua shizungu, yo tsi taabu, ye taabu, yo tsi ndabu, amwe mwananyasi wona, yenge taabani. Sha, tsiono bandu wala kudjitekeleza la mpendeze commentaire shizungu, wamwambia ya ukaya na waya, wabo ngawe taabani, babu ngarene wa ukabo wewe, ngawe harumwa, ngawe ndawe na Azali, na ula mwananyasi Azali, ula hana wa binadamu, ala kwa tu binadamu, na nde mndru yakubali, rende waru, ebe nge, yo ntsu kandzani ni sabo, mbese, endu zatru, harumwa mpango, mana ba ngasina muda mwindji kadja shinda radjitekeleza heki Komori, ebe nge leo, ngari tabaruko mbapvi, beka kanoka wale haku, sha, yo tsi hindri ntsu kandzani sa iyo, endu zatru ngudjo ona usiku wa yo shinda yarenge hindri ninyo, rikazi wa Komori waone, waone pvanu Mkomori yaliyo, wo shababi, shababi katsushinda yadjuwe za rihundra, sha kwa mukabala ari, Ahmed Bonaid hapva tsaibu ye Komori, na nde kinyume. Kidjongeza zila hapva, sha tsi ndo kaya rapva tsaibu ye Komori. Marhaba. Marhaba mendji, mwana ma président zirari ngaridjo handisa harumwa upande wa Sénégal, ze voti za Sénégal, zisa ziraholo, Sonko nge usoni, ngarionao ukana pvadjiri attentat harumwa yentsi ya Russie, attentat ikao, wandru wendji ngwafikiriu, ngwatsumbuliza weshaya, o wandru ikao ngwandzao wa détruire ye Russie, hasibabu ndapvo yakana, ye Russie ngusaidiyo Afrika idjikombowe. Donc, hudjandza wambie wa Komori hindri, ya uka wa Komori tsa wao, ngwa hadjumu, kinishiha wa Komori maudu, rilo hunu riremwa mizinga, mandeli Poutine yahamba, ya ukana ka Macron hapveha majeshi harumwa entsi ya Ukraine, wende wawane naye, ngudjorema hata hunu. Donc, ndrongo indro wadjandza wambie wa Komori wafikiri uka pvanu, ngasi à l'abri, watezao président Sirari. Marhaba, ni suala, mana, marhaba, ni suala, mana, wakati usuruhusu rende haraka, ritapilie zingayo. Suala lahusu zivoti za Senegali urongoa Sonko, akiambeli, na mi tsidjwamba Sonko kaka candidat, mana akatolwa harumwa zi urulwa za ukamba araiya, apare avoti, mana kafungwa na Macky Sall, pvapvo. Mwenyezi Mungu nadjaanlie, ikiamba baanda, ilo kamba wandru wasudjwamba wao nde walo wengi, wandru walo kinyume na i France-Afrique oho, usubire magui madeheli zaka zapvira Komoro, mana hunu wandru wakuhasibu zivoti harumwa zibiro za voti, wandru walawana na ya marunda, ya rako yatowa hunu no rongowa amba fulani kandida wa Juwa Kiambeli, ni muono izo madhwalimu wa Kiambeli wana Mfarantsa wafanya, leo Azali ari atsondo instaliwa le 27. Ha udhulumu wa raiya wa intsi ya Komoro. Vavo i Senegal tsena raha, kaisi harumwa mvuli wa taabu maurizo. Ngapvadjo fanyisha ushamfu wa madaula zila tsi ndrongo za paroji. Mkasujua, mana vanu, ya Afriki wiyo wiyo, ini ntsi ilo kamba kweli risuru, riumbwa marde heli Farantsa yaumbwa, be rikubali rizisumete harimwa uwatawalifu wariendese. Vavo wasi warishozifiye. Vavo usurenge harumwa le suala la lini mwananyatru akorongowa vanu raha tsadjibu zitrongo za husu ya attentat ya Rusi. Niyeseze amba wa mwananyatru ha bahati aipara, Macron akanda Castellani, besha ha inamna yafanya. Ham apostrophe baanda mpara vale amrongodza. Vavo wami tsisenda harumwa amba, ndipvo kajua rongowa shizungu ndjema, d'ailleurs yo tsi aibu mana waye tsi mzungu. Waye mtru aja hunu, aza abalihi, donc asurongowa shizungu ila irongowa ile tsi haba. Mana watru wajuao shizungu Komoro, kawasubutu urongowa zile azirongowa. Donc, hadize media za he dunia, iyo handa, basi ya aibu, nde wa watru hiri mzahi, wasujo no fanya itele, no nyesedzia zo arongowa, ari vavo wo nde wastaarabu, wo nde wanyesedzia ari Komori pulwa sheo, afa Komori yangamia, sheo ya nde havi, mwananyatru nda arongowa vale, ule mtru ilo kamba ambali tu, wale nde qualité za wanadamu ilo kamba, wahibwa ziroho, wahibwa za ankili, wahibwa zinafusi wala kawasujua, iyo ya handa. Yabidi wami ntsa ndrongo yamba, inamna mtawalifu Mfarantsa afanya, mana uwo nde rimjuao. Même si unyisidzia vavo amba, hunu lisuala laho la ya attentat ya Rusi, ya pvira Rusi, ukiamba ma occidentaux hunu, wasurongowa amba, ari wale ma islamistes ndo wandra fanya attentat. Putin hamba tsi ma islamistes. Na Putin arongowa amba wale ma terroristes. Na ma terroristes inamna wahojiwa, wakodzitekeleza amba wasaliwa, wahulwa promesse ya mapesa. Na État islamiste zo wazungu, ma occidentaux wazirongowao, wao kawafanya mapesa, kawasina mulu za ufanya mapesa, maorisha madieri. Na Moscou, wao kawajihurumia, wao kawasina mulu ya ufanya dolari. Ivo ikiamba watru wale wavolwa mapesa masaki za dolari wandrafanya attentat. Vavo ma journalistes warongowa amba wale État islamique, ndepvo ilo kamba wao iyo nde namna yao ya ufanya, ya uhiliba, ya uhadaya watru, neka wapveleha watru, wandra wa déstabiliser watowe roho, watru wapara 133 ilo kamba waulawa harumwa wakati moja, wasondo, watsaha ikiamba vale ile nde idini ya shusilamu wale ma islamistes neka wasi État islamiste hunu duniani, wo kamba wa majihadi, watru jihadi uwo, uwo mtru awaniyawo ihaki, swa harumwa idini, atsaha idini, iyo nde namna za kurumilwa wakati wa mtrume, watru wakowania, haivo ilo kamba wakwamiwa, na watru wakana dini zangina, wakotsaha wavoshe zihaki zao washikidze utsini. Ha, mndru ujo ufanya jihadi, yo ujo kiri, be, nde harumwa trongo uiwaniyao, uwania haki. Donc, watru wawaniyao zihaki zao amba watawalifu, na warabi zimali ya mandini yalo harumwa zi continent, neka nde continent asiatique, africaine, au hunu hata hunu Europe, mwono uwamivu. Donc, vavo ntsa nieleze amba, wale nde wanu madhwalimu, wadzifahariwo, au wahabiliwa amba watsondo shukidza majeshi wao wandre, wandangamidze marusi wo Rusi, yaani nde hunu Ukraine. Ilo kamba lini bavu, mengoni mwa libavu la ancienne Union Soviétique, ilo kamba walitsambadza imaha iyo yapvira, rina maha 30 pvanu, pvanu apvasani warenge, watsaha wandra warenge wao, watamaliki wao, mauri nde heli ravoshe wala itsi yatru hule, ilo kamba iyo mbatsa ntso hambia amba pvanu kamwe rizirongowa attentat ifanyishiwa Rusi, be ha namna yangina hatru hule waja utsina raha, yo umbusho de, ihisa ngaifanyao hazi, namna ilo kamba, jana, ushelewa leo, wa déjà watru wapara zaidi ya 20 waulawa na wo Makomorien. Vavo, watru walo harumwa ye sirikali. Wadzifahari wo mba waritihi dhwamana za Wakomori. Wa wandru 20 déjà hao. Oui, parce que ikwasa-kwasa iparihana baharini, na udjuwa mba Wafarantsa wahule, tsi hauka mba wasu surveiller wa Maore, be muono waurenga mafujari loka mba wapvosha zimali Kongo, wapva armu na ukadole mafujari wale wasalia wengi wauja, wau wapveleha Maore. Ili wajate msadjadja. Basi, watru waparihana harumwa zikwasa-kwasa zaparihana, wasalia waula wa sur place, wanne wapara watala. Basi upara watala, wajulihana hula wa unafiki, wa watru loka mba mbesha wa Makomorien, wanda waswaliti wanyawo, siku ya pvili, wale waka wapara watala, waparihana mba de zisaki zao na za zi pasiporo zao na zikaratasi zao de zaparihana be waulawa. Pvapvo ntsanise amba Mfarantsa zi attentat wazifanyao Moscou na mahabili ya madisidzo ya ukamba watso shukidza majeshi hunu Ukraine. Ukraine, ouais. Tsimwambiani amba tsi hale pvanu, muono amba waka washukidza majeshi Maore, haonozea wa Komori, wasuke harumwa zi ardhi zatru za hule Komori. Nazo, leo neka zika zisa zirongolesheha na Darmanin, amba watsofanya umbushude, wahisa wazitia ndziani, donc, baadhwi ya watru, ilo kamba ari wao de wendza zi ankili, na wao de wendza wastaarabu, wajo mrongolea Mfarantsa besha sifanya nayi, au wamwaniao Azali, haipvo lo kamba asudhulumu intsi yatru, zitrongo izo mdza zingia ndziani, hau kamba nike mkuti, harumwa ya masuala yapvo uhusu za attentat ya Ukraine, ya Moscou, nisedze amba wale de ma occidentaux, ule de janibu ya shi Europa hunu pvo watsaha amba wa déstabiliser Urusi, de walipva mafujari wale wanaangamidze wanadamu na mnele, na nazo zijiro Komoro, mana iyo pia lo de dunia, inamna lapvingwa na mafujari wanu, watamalaki zi raasul mali hunu duniani. Marahaba mendji, mwana Manswabu, ngwishiyo wandru 20 ikao wasa wafariki harumwa ze ndzia za kwasa-kwasa Komori. Ngaridjuwa ukana pvapvo tsi wa sharia wa Farantsa, tsudjuwa ikao wa Komori ngwazidjuwao ukana haina mndru ikao ngena papier za Shifarantsa, ngebidi yadje ende yawane nkodo ya Ukraine, ndjodjuwa réquisition. Ngofikiri ukana Mkomori ngudjuo uka nge harumwa danger, umba pvahanu yaliyo pvanu, hau. Upande handani pvanu ukao se, upande wa Senegal, ndo kaya ngari tsi hale ya wanu ngwadjudjuwa ze habari, wanu ngwadjuwa ukaya kabla de madhwalimu inu rambao wahe watsahao ze faida za baadhwi yahe ye Europa, hususwani baadhwi ya wandru wahe Farantsa inu rambao de oligarchie, ebe ngena baadhwi yaho wandru zatru ukao ndo warumwa wahe ye Farantsa walo kula Afrika. Ngaridjuwa uka ngona migala mindji ya utsaha wafanye ni ndzia pia ukaya zinu ngotsi badilihe hapvo wadjoka le bara la Afrika randiso djuha ngamdjo ono ndo kaya sanga pvo ntsi ndraru zandiso tapala ziendelea usoni, zitsahao zilawe zike uhumani. Halafu ngamdjo ono ndo kaya hunu Senegal ino ntsi ikao ngiyo muhimu harumwa ze mbwana zinu, ebe nge ngaritumainio ukaya wandru zatru wa Senegal wadjofanya ni ndzia pia, emigalo yakaziwa, itsiwaone, washinde, wavuke baya, eke Senegal ivuku, yapvo ngasi harumwa ye ndzia yahe usuluhivu wahe bara la Afrika. Ndjoka ntsi ndzia nyangu, ukaya, tsizamba pvanu katsina kaulaulia, ukaya pvanu inu namna, nge tumwende wendo nono ukaya wandru wadjuha. Baada wandru wadjuha ngwatsaho ngofu, ngwatsaho maesha mema, ngwatsaho ndrini, waono kakero wasaya watsike haliyo. Tsidjwandza nimwesheleze nuka hapvo livumbwao Rusi mfano, kaya nduzatru Putin, harumwa emaha yapvira, hado wandjiyo maharoni, uka wake pvadzima wafanye hundrini, halafu mwono izo zadjiri, ndo kaya, wakao mwonea, wakao ono kaya baada wausu, washindi wausu ze ntsi zaka pvadzima, inu ramba uka nde URSS, yaho umoja waheze ntsi za komba socialiste zaka zindji, washinda waziusa, randzi mwaha 1990, 1990, mwaha 1990, kamnga mwana mrandza mwone, ngamwona uka wakawono kabla ngwadjwenda hata wende wabarizi. Sha manga mdjoka ya zanu kwezi ndehe ha, eka wandru wa borongo, wandru wenda tabeka mwono kabana nga nyihanu mahadju. Halafu, tsa inu ndugu zatru Rusia arenge ze ngu zahe, Putini, baada maha 10 randzi 98 ya 2000, randzi ya wandiso ranga ze yezi handiso ele okabana mwana kwatsu maslaha, halafu yo nde mana wanu wa lo harumwa mbwana. Halafu ngwanu ukaya, ehe, eba nu wanu wadjuwa ukaya, woyi, mana montsi, zango ya zamba handani, ngo ndeuzi djondo nondo wanu zamba wanu ye majeshi, montsi kapvatsi mfano, inu rambao bataillon wakubali, wanu wahuwa majeshi wakubali ya Macron, izo uzidjuwao, yata wanu wadjuwa ukaya leo wanu wadjuka hwenda, montsi wadjuka hwenda, inu rambao ukaya heni mndru ngudjo kubali, ukangwa djuni pama ni djau na djau, ndangwa volontaire, ndeheli ya imkinishihao, yata Putini hazijibu ya ukaya, wawo, ndo wanu wambao makatili mawadjara, wambao ma mercenaires, zidiwa zo kapvanu, wotu handani, beka basa, ngi, kadjwamba ngiyo wadui, yani ngiyo, ndwamba dje ngiyo officiel, kamana, bale ula raisi, mwa hadjitekeleze Emmanuel Macron, ya kuyamba ngiyo kirasi. Sha mweza sabu zi, namna haizo ze djadjiri, hunu wakwa beha majeshi mendji, hata Wafarantsa wendji wafu, zo ngwazidjuwa. Ebe nge wanguka he, e Mkomori, nge hashiri, e Mkomori, she ya lazima. Tout à fait, c'est ça la question. E Mkomori, nge hashiri, ngiyo muhimu, sisi Dar es Salaam, nge mlamu mwa, nge deni ulo na roho ya mlamu mwa, kama ni ndrongo ya kibinadamu nde, ndrongo, rolo ni mabana. Halafu, kuonesa ukaya, e Mkomori, ngulwao hahe, utsao hamba ukaya wandru 20 wasawa, wafariki, hasibabu ya ukaya ngwazilwao watsikana mwe ntsi yahao. Wotso angalia iyo, yo ndrongo ya kola mi Mkomori ya shinda ya itama, ya kiashiri yao ni ukaya, he, ezi ngazidjao dje, tsawa nungu ambao ukaya ngwatsawa wane na Rusi, bari ha hende Ukraine, na wala ndo wadzima, sha sisi murambo kunguri tsambazo, ha ritse na ngudjo ya ritine uhura. Peke, namfikiria kabla dimuri rambo wendo harumwa suala hindru kaya. Nge mdru heni mdzima dasi ya nge ze dhwamana zahe, ramuliane, ridjuwe uka, eka karidjarenga ze dhwamana raka wanadamu, mana pvanu mdru ubinadamu, apvo ze noka zobadiliha, ngwahipvendza, ngapvo, pvanu, utsuka kwatsuona, sha pvanu, ngwaonao, sha ngapvo ula utsevu, pvanu harumwa dunia inu, mfano, wanu, utwangalia, ehelwa ko, ukonesa, uhaki, unanya, usawa, haki za kibinadamu, izo ngwazambao, wananyasi wa hunu. Kondo mzangalie, wozo nesando, sheka ngarundo harumwa ezi trendwa, ngwaona ukaya, yapvo, iyo kaitsukire hali iyo, nenge, ya kabla dhimuri rambo wendo nondo ya haki, ndo kabla Mkomori, ukaya yewe, nge mdru nge dhwamana zao, kudjadja hunu, udje uke mdrumwa wa Mungu, harbitsa na kudjadja hunu, udje ukubali, kudjamba uvulumu, edjuze uvulumiwa, eyo mwikiri, yapvo nge mdru yadje ula Mkomori, yalamuhe, yadje ke pvadzima, rifanye mbwana, rirenge ze dhwamana zahatru, rambie daula ya Farantsa, ukaya, kuna udja uridhulumu, ebe ngayi ukaya, nane maraya wa hunu ngwahipvendza, ngwao katolwa djitekeleze, shizungu ngwao kudjitekeleza, ya ukaya, ngwahipvendza, ikao Wafarantsa, twangalia, ye raisi mahunu randzi, ye tsi mdru kao nge mahashuru, ye tsi mdru kao ngwandziwa sha, baada ukaya, ze taratibu zifanyishiha, za heze djigangi zindji, ukendrongo ya kidjigangi, wenda hata ngwaoneyezi, ukendelwa kufanya, wadona zera Asumani, wanu, ikao ndo watawalifu, washindi wafanye mizi pia, mfano, wakati miuze sheleza, ndo, mbapvi, ahu, wakati ndo unda, bebeshelea, pvanu hunu, ze yala mazama, wadokaya, pvadja, pvadja Chirac, pvadja Sarkozy, pvadja Hollande, watsaiha, waono ka, he, ino ngarudofanya, ngarudopve hamdo, na wandru wao, reka wamba Chirac, reka wamba Hollande, reka wamba Sarkozy, reka wao wandru kawa kofanya siasa, waono kaya, apvo kapvatsi pvopvira, ebe nge ndo pvanu wakwenda wafanya ugangi wasaya, pvanu unu ugangi mhuu, ugangi, pvanu tsi ugangi, tsi ndaula kwa mwana Mkomori, tsidjofikiri uka daila ukaya, wandru wadze ukaya daila, kamwe ndo warenge zindru usomo, beka izo nga wandru wasifanya wizo, sha pvanu ugangi, unu uhadazi, ande ya tartibu ka wanu madhwalimu, ka ndo warumao ye dunia wahundru ye namna, Macron ihorengwa, wo imo nzi mndru yakofanya haza ze, ye masanduku ya mali, ambao, ye masanduku ya mali, halafu tsena baada yenge shababi, hapvitsa na ye uto djitekeleza, ye na faswaha, wamrenge, wakamu handamizwa, afanywe ndo mika waziri, Wakati wa Hollande, halafu baada wamnika uwaziri, wadjo wamfanyia ze ndrini zahe, inu, yo wadju ya, kudo pvanu wakaudja wamnika. Ukayi, wanu kaya, kwana kudjo urenga mndru wa siasa, kwa wandru wa siasa wa, Leila Mdhili Mohamed wa Komori, ari waolo, halafu baada waolo, wahundru tartibu. Pvanu kapvatsi tafauti baina ya Emmanuel Macron no wasaya, she tafauti ndo kaya wasa, wadaka ufanya siasa, ebe nge wandru wa, ndo kaya kawa rotso, sha wakufanya siasa, sha wetsi mwana kufanya siasa, oyi mwana yadjuha, mwana waza mzako, waza mbo théâtre, halafu hadjuha, hashindi hasomo, haduletiza, halafu hakama, zeno ya masandu kamari. Yo nde mana mwona ukaye, kamudjitekelezo ngo wono, ye katsina tartibu ya udjitekeleza. Na mtsowona, eka wakataka urongoza wandru hele bara la Afrika, imarais hele bara la Afrika, yo usuku tambo kanga mumparoni, tsi nga mudele mzungu ambo kaya nga, tsidwaza undrongo wa kizungu shani, hakauwanika, dekiro kana mdje. Ndje ni mhodjini, nimwambie, nukanga tunu ngezo na zanu ka, o wandru hele bara Afrika kwatsaho wendele usoni. Halafu, ngiyo muhimu inu mndru ya irambu woke mwananyasi, dima pvanu nguruziso kaya, awe mkomori nge hashiri, pvanu ndeka nge hashiri, sha wandru wasadzeya ukolo, wandru walo hunu, ngo harumwa ukolo, halafu baada wandru wakubali, halafu apvo ngapvo sisi rifanya hazi inu, no ndo walamwa, watsoona ukaya, tswangalo wandru kamwatsaho uvwamana, ho masiwani ukaya, opvanu walio kwatsu tsaha zadihundra zinu ukaya, rengwe ntsi yahatru, rengwe ubinadamu hatru ngasi wa maana, sha muhimu, enga kufanya dja tari towaza, dja mbaza lake yapvo na loneli tomtowa, sha pvanu yo ketsu tosha, ngiyo muhimu ridjuwa ndrongoo, halafu watsa iho wala wananyasi, ebe ngapvo mkomori, woyi, ngari mlamwao, ngari mparao, yadje ke pvadzima. Mana pvanu, iyo nde ya lazimu, kaka ridjadjuha, hapvo kapvatsi, ndrongoo zo ubadili hayi. Kale mfano, hautimizi, la suala laho ya ukaya, yapvo, eka, ngohipvendza, eka leo, mdjabari woyi hauno kaya ngupve ho majeshi ho Romzinga, ngohipvendza ngongo dju utrende urure mesi maretsi, iyo lazimu, ukanga wadjo kamisa mwazinu, ramba nde ze bunkera, helwa kizungu, yapvo ngohipvendza na djozire, sha makerire mwasisiri wanao, raha no wananyasi wendji, wakubali wake wanu, usitasi. Sisi ngaridjitekeleza, ngaronesa ukati yake ndrongoo inu, eni heli iyo, apvo ze, pvanu zinu zipvirao zinu, ndela mkomori akohamba uka zembi zinu, ndo ndjema, yaani apvo uka ulazimu zilamwe, halafu apvo esuala, baada use suala, engwadjo ulamwa, engwadjo urambo uka nge ndo wa wanadamu, engwadjo urambo uka ngaranga umsomo, mana nge ndo ranga umsomo. Tsimnikani pvanu msomo wa mwananyasi Putini. Putini yaka ndo kada una wakati wa nda yaka watsaha, amba na ndje harumwa le shama namba nde OTAN no rike na maslaha. Sha wanu baada wono kaya watrende ya wala wazee wao, wala watrende, wale wala mjonda na malize. Malizao. Na mtsoneza hundra tsasi, ngasina ntsinda za bara la Afrika kao, ngazi za mlingo wambo kanga zifanya ufahari, beka izo tsi mrongo kama mwanza hakusha, bortsu mrongo wasaya, haula uvwamana, sawa, ntsinda, na mwangalie, eza juzi za hendu za kuoyi, wa Niger. Na pvo, ngapvo tafauti, baina Niger mfano na ntsi nkuu hama Kongo. Ntsi Kongo ngwadjoka yo wangamizao, yo nde Marekani, sha ngwatsaho eni namna pia wawane ngakufanyadje, pvanu ndami asina Kagame, Kagame kuni kwamba hindru no yaruwe, esha mba kuna rifanye, rimtowe mbapvi yare, sha kwatsuwana no la pvanu, yo Hamadu wa Komoro. Wa Komoro muhimu watowa Azali, sha kwatsina haja ukaya, eka Azali nge pvala, yo nde daula Farantsa, ni yo nde nimwambe nde Elysée, yapvo ndo ngazilo badili haji. Na mtsanganye za mndru wa nduza tu harumwa o mvwalimu unu, wa ho wo nkolo unu, unu ambao crime contre l'humanité, ya he génocide ipvirao ga Palestine. Ba ho wananyasi Warabu, kakweli yapvo ndizo mba una mikataba, ne Marekani, ne zintsi zinu. Yapvo, bo mwana na Israel, no la uone, yapvo, wo msomo, wa lazimu ri usome, benga bo mwana madima, tsika, marhaba. Tsika ndzano nese yapvo kaya, ilazimu ri walamu, kweli ngo utabari, sha, ilazimu rifanye, eyo nde mana ridjitekeleza wanu, uswani ro mdjitekeleza mba beshi Komori, ebe nge yapvo, ntsi ndrongo ilo nyambi sha unu msomo, wa lazimu rangu wendo nondo kaya, karidjadja hunu mndru adja ke mndruma wa mndru, bo wananyasi. Marahaba. Marahaba mendji mwana mama. Swabo suala la pvili, président, ribakishana masuala mayili bahi, ngaridjo henda haraka, président Zirari, rikandza rindjiye hosoni mwa wandru wa siasa. Sababu hindri ni wakati hama nda unu, wakati ikao ye dunia isangika uhao, ya uka itsi ke dunia ya shidzima, sha ike dunia ya mwelewano, ino ramba monde multipolaire. Sababu hindri ni pvatso ma jeunes hunu Komori, hama Sonko, wakena détermination. Unu hara, ha unu mapvo maarifa, na et pourtant ngapvo ze diplôme. Pourtant, harumwa ze ntsi za Afrika, ngarionao ze Ibrahim Traoré, ngarionao ze Assimi Goïta, que ça soit harumwa ujeshi, harumwa société civile, ngapvo hao wana wadjinikao ye furswa, ze Franklin Nyamsi, Komori bahi, na pvo ze diplôme ngizo ha wendji. Sababu hindri ni pvatso wandru wao, sha ritsongo udjihundra, nda wala wandru wao, ikao warende na idjana, wa wandru watowa roho, wandru sa wandru kodjo, wakati waka ma ministre na ma gouverneur, Mwinyi Baraka na mndru wa ma Kiki, tsa wao warudi wakao, ha wo Mamadu, wo, ikao haka pvala juzi, hamba ukana, mze ngena nvu, hibia fahami. Donc, wandru nda wao, sababu hindri ni pvatso wana wa Komori ma jeunes, hama Sonko, hama Ibrahim Traoré. Mwana Mazirari. Marahaba, ilo suala muhimu halisi. Mana, au fond, ramotsaha ringalie, yaani, unu waratha wa tabia za peu, malezi ya peu, ya sisamizi, harimwa pratique ya shiutawalifu. Idunganao na wa madzina msahani ya vumbwe mana tsu ya jua ha nguvu ishi Shikomori, de féodalisme, féodalité. Yaani, wao de wandru ilo kamba, wao urumia silaha za udzikimu, za mndru arumiao daraja ya shiuhale, ya shiwaratha, ya ukalamifu. Donc, wao udjo utsanganisa na dini, wao udjo utsanganisa na ukabaila, ikao mba udja urendeha, udja ufanyiha ini rongolwao association na wale madhwalimu wale warongolwao i capitaliste. Donc, likungumanyo la utawalifu watsangana na ukapitaliste, wadja watsangana na uféodaliste. Uféodalisme ule, uwo udjo tsongeza mba uwana wa huwao harumwa tabia za pratique za namna iyo. Ukamba ne umuyenshi, mndru ayenshi harumwa umezi, umuyenshi, ikamba pvale wawe kusuenda ha zinguvu zaho, ha ifikira yaho be usuendesiwa na mndru wangina, yaani vivre par procuration. Iyo de namna zi société zikao mba zihibwa unadamu wao, zitamalakiwa zi raasul mali zao, basi pvoka makandida, ikao wokana, yaani lien direct na wale watawalia, yaani wale warongolwao mba les nègres de maison, ipvo kana manègre wangina, wao de wandru wa harumwa société civile ilo kamba, wapvandza ulihana na pouvoir, kawasi harumwa féodalité, ça fait que wao kawarumwa, wao de wa maison utsi. Donc, uwana, wanu warongoa leo, neka wende likoli, neka wende likoli za udju, neka za utsini be, itabiri yao, iyo de ile amba, walawe pvale meso, wanda warongolewe na maféodaux, wande wahe daraja, wapare hazi, wapare zikartasi, à travers umtawalifu. Na pratique Maore zo kazifanya mwanadamu, amba waye uamini unadamu wahe. Voilà, iyo yadjiri wa Komoro, neka wasomo ngalia kama zi attitude zilo leo. Basi wamwangalia, wale rongolwao mba wana zi diplôme, les hauts gradés diplômés, mndru Maore Msaidie, mndru Maore de la, sulongo wanu wa isa watolwa tushi, mana pvale pvo oka sur l'arène, oka harumwa emele, wasungadza pvo oka walo tushi, wasodinda wale wa équipe lao wadje warenge. Basi wamwangalia les diplômés, ngalia Maore, leo risujua mba wandru wapara 20 waulawa harumwa ye bahari ya Komoro. Basi kutsokia wandru wa shisiasa, nika de, ai, nisufikira mba tini, zipili zikomo. Donc, ntsando ngwamba leo rizirongoa pvanu, wandru pia wasujua mba, Mfarantsa asuungamidza wana wa Komori. Wandru pia wasuzijua, rawo ma intellectuels, rawasi rwambilwa amba ari wasi, karisina daraja, karisina diplôme, wasi risubutu zirongowa, mana karisina ritsola tsao, mana karisutumaini amba meso ritsenda na korompewe na watawalifu watsaho wadhulumu, waringamizie, warekezi mali, rinraketsi amba wariniye, nene ripare reke uju. Wandru wanu mana kawasubutu wandra wanu wasoma, wana wandru wanu, watsaha warenge ya martaba, yani martaba yo tini, yani ezi tabia za uwaze ikao wa karibu na watawalifu, ili wapare wahe daraja zao haina mna iyo. Yo nde mana waona amba umavutama ya wababo, una ivute wababo, mndru kasudzi amini, ha? Yo nde mana amba Al-Swadi hakarongoa amba, pvanu, adhabu mbali na matswandzi mbali. Pvanu kweli wawe mze wangu, au kweli wawe usomo. Be neka usomo elimu nyengi, be elimu yaho usufanya kungumanyo na dhwalimu mtawalifu, ilazimu risubutu ruwambiye amba elimu yaho iyo, iyo elimu ya malifu, iyo tsi elimu ilo na mana, mana elimu kaisumfayi mwana waho meso, atsojoka umrumwa, atsopvoshe wawe ardhi yahe. Mauri heli rizio leo, usupara amba makandida wengi watsahao wamtowe Azali, kasubutu wa dénoncer fait ilo kamba Farantsa suzifanya. Mwono amba ambassadeur wa Shifarantsa arenge kartasi, warenge foto yahe na Azali, ya umisidze amba sono mfereshea Azali. Wakati ilo kamba risujua pia, dunia pia risujua amba zivoti zihibwa. Basi, Mamadu, Mwinyi Baraka, na wandru wao pia, kawasubutu wamwambia amba ambassadeur wa Shifarantsa usufanya nayi, amana usaidia dhwalimu, adhulumu wa Komoro, tsawo uhimi pvumoja na waye. Kawasubutu rongoa zo, mana wao wa makilia wa ambassadeur ule, meso, wandra warenge place ya Azali, wahime pvalo warenge lifoto, wadhulumu wa Komoro. Donc, c'est ainsi, nde riwonao, umashababi ilo kamba kweli usuona wahunu, be kawasubutu mana wasujo wana ihadhari. Amba ne, eka warongoa Mwinyi Baraka, Mwinyi Baraka na Kiki wauti mashababi, harumwa ye siasa, Komori mamvubo watoto. Pourquoi kutsobuha watoto? Non, basi watoto, voilà, c'est ça. Walia mafa, yani Mkomoro arongoa ulia mafa, yani uwarithi, wasi wa Maore, wasurongoa amba wana waratha. Basi wamona majeunes walo leo Maore, wasurongoa amba nari Marcel Henry, Mfarantsa afanya jau, wakati ilo kamba rangu pvale, wandru wakwaniswa 75 topara leo, wasalia, uka wana wa Shikomoro, waulawa na wazungu. Izo pia zo kazirongoa na leo tsimwambia namba, 75, wa wandru famille za kamili zakorengwa no ulawa no rabwa zimali. Pvanu zini mwonao leo amba wana wadzalwa wale kapvolwa kartasi wasuulawa Maore. Zile kazandisa leo, zile zwandisa hale, be kazisurongolwa, mana kazisurongolwa. Ndepvo ilo kamba tabia za pewu, izo kazalazimu zanyesedziwa za kidzwa mbeli, mana zitsonyesedza amba udhuluma wa Mfarantsa ilazimu uwaniwe, wandru uwane uzie. Donc leo, jana zika, leo za pvapvo. Nazo zopara msaada. Maore nde Maore, tsopara amba mashababi. Haipvo ilo kamba kawaendelea hule harumwa ye misomo ya jeo, ndrongolo, tsujua ndrongo amba, si paka mba ndrongo géostratégique, be ntsorongo ya sociologie, tout simplement. Waelewe amba pvanu mwanadamu ulimitewa trongo za ufanya duniani pia. Mwanadamu una haki za ufanya hunu duniani pia. Mwanadamu wa trongo ya lazimu uiwanie, mana la vie c'est un combat. Maore nde heli rakabili ya mawade ritsahao ribabangane na yao riyashinde ripare rienshi. Basi iyo nde namna mwanadamu wa lazimu uwane na ulanga utransforme ili upare uenshi ha uzuri. Zitrongo zo, usuja wandru, par procuration, wasujo no rirengea ya mandini yalo harumwa, neka nde ibahari, neka nde mimea, neka. Haya, pvapvo wakati yo wasi, rirende hawamezi, rifanyishiha wandru wa hazi wao. Yo nde mana amba, shababi, pvali yotso tsokao, neka wade Ndzuani, neka wade Maore, neka usuenshi harumwa fikira ya utawalifu, wa uka mlemevu, ha idaraja iyo, donc yo tsi bure, ule waratha wa pewu, ilo kamba, uwarithiwa na wababa, mana wababa washashi ndo wasubutu urongozi kweli wakabili andui. Marahaba mendji ngola na undjendjeza mbapvi mwana Maswaba, karisala na suala dzima ngilo muhimu, haina mdru mdjo nga dakika 5, holidjibu mwana Maswaba. Kapvatsi tsuandza nendjeze yapvo nde mfano, hasa unesa pia, ukaonesa ukaya, yanu maradha, sha mapvo, ye twamaa itsi lawe, ene mana la mwao wanu, wo wana wadjo urenga ze dhwamana, hunu Mali, Burkina Faso na Niger, ketsa tsudja djao, la ndeze mbwana ndeza tsongeza, wandru wadjuha, leo Senegal ke ikaya, ngono pvala hatswandisa waeshe pvahe, na wasaye, na wasaye, nge djo hudja, tsidjandza. Ewa, ngofikiri kana suluhu pvanu, ngamdjo udungwa pvanu, hau, ngamdjo hundra wandru wa undise. Ewa, kutsono ka pvanu zambao pvanu, pvanu zambao pvanu, sanga pvo shama la nvu lahe, wo udzima, no mwendeleo usoni, wahe le bara la Afrika, ho Komori, lasala mwishiha, usiku wa leo, le dzina lasala paraniha, ngarudja rifanye mpango, yonese, ya, inga weto ha, harukitsa na nge kufanya hazi hatru. Ya hazi hatru nda iyo, pvanu tsidiwaze, tswangaliya, pvanu, ngapvo suala, ikao, sika kwa hira raindjia, ndo nunga runyo indjia, isheleya, o wakati wanu, pvanu eka wambaki kiau, nda wanu wahenda harumwa ze ntsaguzi. Leo, wengo tsingo na ulahidi ukaya, kwaja kombidi wende, sha leo watsongeza, ze ndrabo zilawa, leo ngarudjo uka mtsandzani, rionese wa Komori, ukamba mwono henu mwahadalwa, haukaya, hena maha 5 yapvira, yoka, haukamba niwede, pvanu wanu tsitsoshinda waelewa wakati mdzima. Sha, tsi haptimizi, tsi ajana, nonese mfano na twaina, na ufana baina yahe Kongo ya Tshisekedi na ne Niger ya Abdurrahman Tchilani, ha? Tchiani. Tchiani. Kaunda ndza wangaliye, ye Niger, yo yambo kaya yo, harumwa, yo dingoni hule halisi. Beka ye Kongo ngiyo ho, ule she Kongo yo le ntsi nkuu, la kontina kamili ye Kongo, ye Kongo tsena yo ngiyo usoni rahana, bahi ngo ono ukaya hunu Abdurrahman Tchiani, hafanya, hatsauwa ukaya, beka kweli ngo windilisha hatsauwa yake mungwana, hafanya, hambia Marekani uka, she, kaina ukire halinu, nje udonika darase halinu, nabo, wede wa dhulumu, beka, kedjende halinu. Na oye nduza tu Tshisekedi. Tshisekedi. Yeye nde kinyume, baada oyi mwana yadjuha ya harumwa, Kabaila. Wa harumwa kabaila wa mze wahe, baada wa mndru yaka wa mbwana, beka ya, haka udunga na wanu ma Belgique na ne Europa. Sha ma, wo mfano, aladhimu rione ngapvo, ye twamaa itsintsidzihe, ngwahipvendza raisi hazonesa pvanu, na rendelee, na rilamwe wa Komori, eke leo nge ye twamaa ngiyo, mana leo ze ndrabo zandiso lawa, ya wapvo ngwahipvendza, yo, heni ndrongo pia itso hana wakati, mwando wa ye hayo. Mdori dunge, ye mbwana, kedjako lazimu rike halinu, hususwani si wa Komori kawo rivenga, rengwa ubinadamu hatru, mimi lazima ndengeze ndrongo iyo, ama Mkomori hamba ukaya, ngarudjo hamba izo wamba ukaya, mbi zinu ndeze ndjema, yani, pvanu iyo nde hali, yo hata, mndru wa kizungu wamba ukaya, à quelque chose, malheur est bon. Ebe nde apvo, ye twamaa ngiyo, sha ngwahipvendza, ke Mkomori kadjalamuha, ngwahipvendza, ikao, wandru wahe le bara la Afrika kwadjalamuha, ngwahipvendza, zinu mkazi na ubadiliha, kangwatsaha wake warumwa, ridjuha warumwa, ngasina hazi ndziro, mana ngwahipvendza, kartsi sawa na mahala hwasaya, ridjuha harumwa urumwa, sha ngartsi sawa warumwa urumwa we. Marahaba mendji, suala la mwiso, ina mndru atsonge dakika 2, mndru timiso mpango hatru, mwana ma président, ngilo muhimu, ndo upande wa eze média, ngaronao média zindji, harumwa hunu le bara la Afrika, wasaya ndiso lamuha, Afrique Média, Vox Africa, For You Africa. Ze média izo zontsi pia ngizo harumwa huwana na husaidia ema journaliste ikao ngwawanao ibwana yahe panafricanisme, waendelee usoni Komori, ze média za Komori. Mndru ngono hama ngazisaidiao, wanu wandru ikao ngwatabishao ye ntsi. Mndru ngono kana après ze vote, ya attaquer wandru wa Abdallah Abdou Hassane ne média yahe, wakati ikao kadjaka harumwa vote, waka harumwa ze vote, wangamiza entsi. Donc, tsikandza nambe ukana, upande wahe ze média, ema journaliste ne ze média, inu manque ya compétence hau ngofikiri ukana wanu ngwao corrompu. Puisque donc, média, c'est le quatrième pouvoir. Oui, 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 madza, ni suala lidja muhimu be, ribakiwa na dakika 1 mimi sikamkuti. D'ailleurs, sulinda mfumo utsojao, utsojua, ritsungie uchaguzi upvirao Sénégal, neka nde shonga ya Macky Sall yatsoregea au Bassirou Diomaye Faye, candidat wa Pastef, Ni kawaida tsokia milo, Pastef, tsojua ridjeri zirongowe pvanu. Be, wami ntsandro kwamba, ma journaliste wa Komori, wanu warongoa ma journaliste, tsiona mifano, wakati mashababi washuka mandziani. Basi, tsiono pick-up ya mkini wandru saba, wade wale mapolisi mbango wa Azali, washuka wapviga gaz lacrymogène, wasenda hamindru. Wa mashababi mkini pvale saba, wa mbele na mneni, basi nyuma, tsiono ma journaliste 20. Kwa kila mndru asiki portable arwe journaliste. Badala ya ukamba ake shababi anake mmoja na wanyehe wawane, basi pia wadzifanya ma journaliste wa tambo, kawadjurongoa zitrongo, wamoliso handa, ya handa, ya pvili, wandare waketsi wambulie ulele Kiki, au wambulie mwenye baraka, wafanye baraza la ukari pvalo wasu, be kawasubutu wangia harumwa ye français ke. Pvapvo ntsandro kwamba wanadamu waolo, zi génération ziolo, haswa ya mashababi, ilazimu walamuhe mana wanu, wanu ndo waka lazimu wake mbeli, mana mndru maore nde babangu madzalo na maha 70, ukashindi uwana leo. Basi wasi ya lazimu rike mashababi rihime, haiwe lo kamba rina malezi ya pewu, rithisha wana watru, yede mana wasi rahima, mana ri wanao leo, ritsaha wana watru, wake na maesha mema meso, wake wanadamu, wala oharumwa zingo ilo kamba ndo utawalifu wa ritilia. Marahaba mendji, mwana Manswabur Djoba ya ompango watru ne upande wa journaliste za bari hindrini, leo mndru hama Abdallah Abdou Hassane ne métier yahe ya attaquer, wana ika djaka harumwa voti, pendant que wahenda harumwa ze voti, wahiba ze mali za daula, warantsiwa, na wa ma journaliste na média ikao, ibidi wasaidie bwana ya ulibérer Komori, mwana Manswabur. Ilo muhimu ndo hele wandru nono kamontsi, mi ntswa mini, ntswa wanyisa fikira ukaya nda ningasina matangazaji, ngasina wandru kao, ngwatsaho mba indru wale, yo hindri ya ka muhimu, ilazimu rwasheleze, warengeze zamana zahawo. Sha, amma ntsi kao, kaitsi, hama de raisi yazamba, ika ulazimu rambwe ndo nono kaile, o intsi ndrongo ya utangazaji, harumwa za sabuze, harumwa Komori, intsi ndrongo ya utangazaji. Ndrongo ya lazimu rilamuhe, rambo bandra runda sha, amma, ika mndru hakinika, ka, ye mtangazaji, kwa wananyasi wa kweli ngwao, ba hapo nge bidi wafikiri ndo ba, ngwangamizao ye ntsi, ilazimu wake huria, yo nde ndrongo ka ulazimu ikaye, na Mahamad El Nazamba, ze ndrongo izo kazitsi hawe ikao, ye ntsi wiyo, yo kaitsi, ntsi rionelwa, ngasi harumwa urumwa, ngono kaka pvatsi mndru, tsi mndru wa mboka ndrongo za kidhwamana, tsi mndru adjeme ngiapvo, ngasi ne dhwamana ya kusontsi, tsi lewa, wali jitekeleza wa, yo ngiyo hama ngarifanyo utangazaji, na ntsi utangazaji, sha inu ngarono kaya leo, ika ulazimu sontsi pia, ritsike harumwa utangazaji wa ndrabo, sha rike harumwa namna ya udjuha, rilamuhe, rikomboe ntsi ya, lepo kati yo karizifanya. Ngwaipvendza, mtangazaji mdukana yo pvanu hahe, yajitekeleze ya lazimu, yambeze ndao ristoen. Sha pvanu leo, ika ulazimu raisi azamba pvanu, ika ulazimu rike randzi, riremeze mbi, nezo ngarizidjuwao. Ebe ngele, we kangwa wanao, eda kwa mbade nduza tu, Abdallah, Abdou Hassan, agwa, Abdallah agwa, sha nge ndu no, ba he katso djiwanilia, djiwanilia ni, wo wanu wa tsingo ushindana, ahirisha mwela ya sabuzi, hasontsi pia, reka mndru nge mtangazaji, wakati mtangazaji, opvanu loba, narike pvadzima rwanile ye ntsi, iwo, sha mango tukaungwa riyabo, zilo ya, pvapvo leo ngo nisotse no kaya, sha pvangapvo, bese bada, wanu watsonda mtakuzi, yo hama, wana watu henda, wala wahenda, bada kapvo, wanu za sabuzi, kaka djangala, wo mnofu, eza nuwo mye yukanzi, amma usikitifu kada ngwarema nao, hususwani kao wandru kao, okwa tsamwezi, au wandru kao hakika ngwaona hamu ya ntsi, eka ngwendo wadjima ni hali iyo, sha kwatsuono pvanu yaka ulazimu, leo renge msomo wa kwanza, ili ya tsi zamba pvanu, ze ntsaguzi zapvira Komori, no zila tsi ni tsaguzi, ula msomo waka utsongeza, waka ulazimu mwana madima, rele wono nono kabwa basa, ngarudjo handila usono, kanga usomao, sheka mdjambo, kaula ngena haki, ula katsina haki, na wa mweza sabuzi, rirengo msomo, we ya lazimu, dada rirengo msomo, basa ngarudjo urenga daba, ili eza djiri usonde maha 5 yinu, wananyasi wakofikiri ukariba la, ari, wa, ngedjo mkini sha ndo na mwencha kuzi, wandru warengo msomo uwo, sha pvo basa na nongo za ndisobuha, ngaraminio kaya pvo, saba buha pengele, na file pengele ndo nge ndo rizingare leo, riparo wananyasi, riwaonese eda babi, yo nde yakaula ndo mada iyo, udja uifanye pia rirenge mwana madima, rionese ndrongoo za barindi ni, aba za hata djabu wamba, ngapvwadjifanya usudu na djabu, mfano wala wananyasi kina indini, pvala basa, okwa, kwadja lazimu warongowe tsena, lazimu wadje wasalimu amri, wambe uka warende nayi, ili hindri, ili eka kweli, sheka pvala wala wandru waheye zidayi. Ha, kapvatsina, akukora, hau, hau, ntso, na iyo, yo nde ndrongoo yakaula lazimu ridje rionese Wakomori, washinde warambuwe ukaya, kukana muhadala tsena. Mana pvanu muhadazo ha wananyasi, la fois wala ngiyo, epvanu kweli, pvala wala wandru wakaudja, ngwa kinyume ne yezi, au pvala zila namna ya kutsaha wahantsi wakana mwende mwa, wangamize wala walo kinyume, watsidjo rambuwa ndo, mana pvo zila mwamba hindri, ze dhwamana zanu ngazidjoka udja ngamdjoka mnikiwa. Iyo ndo msomo yakaula lazimu ka, leo karina urantsi, wandru yepengele iyo, karina hwibuliya, inde mana riparo wananyasi, wadje ke pvadzima, ridjo lamwa, yo nde namna, ndjo udjibu suala yaho, upande wa watrangazadji, ba haka tsina watrangazadji, au kanga sa mwa hukuma, isonda. Marahaba mendji, hapvanu ndo trende na ukaza kifu mpango hatru no mpango ikao, L'Œil, l'hebdomadaire Suluhu, inu nde kwadzitso yahe mouvement Suluhu, ye mouvement panafricanisme, yahe masiwa ya Komori, harumwa ze ndrongoo ikao rizitaraja masiku ya leo, rionesa ye attentat ikao ifanyiwa harumwa omdji wa yezi wa Russie, Moscou, wandru 130 zaidi huheya, ndo wafariki dunia na madjana ikao wakoza, wandru ikao ema occidentaux, ani nda wanu wa Oncle Sam no wanahe, wanu tangia, ngwandzo waonese ukana wandru ma islamistes, pendant que Vladimir Poutine, président mu Russie, nguoneso ya ukana, izo ndrabo, owandru ikao wafanya ze attentat zinu, wabuliwa dirisha wakandza wapvire wende zao Ukraine wende watsatsaye, wakausaidiwa mali, apvo nge ze tabu hizi ngazidjo na ufanyishiha, apvo nge wandru watsi accuser ema musulmans, ha ukana uyo tsi ndo wafanya ze ndrongoo izo. Hama nde lila hamba, wambushu ndo isa ilansewa, d'après président zila ripvanu, wanadamu 20 wasa wafariki dunia ikao waulwawa ne système wambushi ikao itrilwa place, hapvaha tsamba wenu wana wa Komori 20 waulwawa ikao wane wakautimiziwa wakati ikao waono wananyao waka ulwawa. Eza saya, eza heze voti za Senegal ikao ndo zafanyishiha, ngaromba o Mwenyezi Mungu ukana ye semaine idjao, ridje ritarajamu ze habari zahe ze voti izo ikao président Azali nge muhara ya ukana eza djiri Komori, ndezidjo udjiri Senegal, ani ngapvo ze voti, ngapvo ye udjo hundra, baike kadja votiwa nge muhara. Ele suala ilane, hama nde heli ramwambiyani, mwishi ya mwananyasi Manswabu haonesa ya ukana harumwa entsi ya Komori, hapvaha rizamba wenu, pvasa ngapvo shama kuu ikao litsanganya ezisiwa zo zine, shama ikao ngalidjo uheza umngadji wahao, tsi hale pvanu, harumwa ye entsi ya Komori, samahani, ma président Azali. Apvo nge hapvanu ndo trende la ukaza kifu, amfikiri ukana mbwese inu parti panafricain, inu wakawivungua ukana hau mouvement panafricain, ikao mbwese ngedjo kawa ngari ya suru, wekatsi yelewano. Almuradi itsanganya masiwa imane, ngasina huba ya kwanza ridjuwe ye mouvement ya nyumeni inu, ikao mouvement itsanganya emasiwa yo mane, d'après Mohamed Manswabu, ngatsuenda na huzitunda, ridje rimwambiyeni hapvanu rikazo kifu mpango hatru unu, na upveshela marahaba président Azali, na emwandzishi, miongoni mwa wandzishi wahe mouvement Suluhu, à dimanche prochain, inshallah.